эфирга сахасыр информационной берины көрөөт студияга Лилия Варовская өлелебин өтө кеннен. Маңнай бери сүрүн жаттым билсин. Бүгүнгеттен өлөөнө алдан бүлүү аммар үстеринен кыңгы соллары барытын саптылар. Халан утакалитигер белемнен 200 тактик барар бүлүү коротуттан өрүсүн уорсатар старавата фучастагыттан уақтоқтору көрдүлер. Горный логон без кюлин целения тигр был и киллахан социальные бие кюляга кирера бланнанар. Азия голорони уболара чугахан бленнени кюхюрер, улыгер сангату тулары бютери, бютерери тетеллер. Намологон арбан нехелеген лохтахтора, а на обаяне джига садароттар гаура тыкемелерин бюгин выберит тенбильсин. Катас Павловской хайысканнан бүгінгеттен муз сола сабылынна. Ол күрдік өрес кытылары гарбабар белелері уаннашлақ бауымы тұрордылар. Онын өлеуіне алдан бүлі амма рүстерінен күхінгі солары барытын саптылар. Сантанетте қаас бұт күнжі кусқай алара бәсті қайысканнан саппыттыр. Оны әме бабар белелері тұру оран рейделерін орбыттыра. Онтан алара бәсті қабырабыланы кәхәтшілері түгірік суққа кеттір камера белетір. Онтон Котулустарга кыңгы солларынан сырыгыны муз устар хүрбеккис күнүттен бабу ақтара. Арктика соллары тарелте хитинер битинен соллары жаңы индигер үйе жаңы муама булун депутатскай оны белай гара соллары гарсабы ақтара. Республика жана уступ кемге көмілігер үтіу гестеақтар. Ол бұхытынан уға барар кығылғалам мұтарин бұр қоблахан лоқты ақтаругар гуманитарны көміні хомую салғанар. Окурдык ЖКХ коллектива намно биоганжағы көміне хомуен терерте, көме бұхытынан терілте, ұтуярттанғы бородуктаны бұтаву химияны хомуен ұтта. Санатта Каринбург облағы ғар федеральны солталағы қсаллағы бұғы майынгі режимы білдерілен тұрар. Денек түбертелерге бұ әрі обаластар бәлерін әрі проблемалары бол батақ, олеген беге бұ. Бүтін Россияттан, бүтін дүйдіттен көмі қомия хаджабыт. Бейге дүйбіт үкітігін чахылар хағана бейге қамия тұманны лұқан қалан ұлта кәлін өліні бөбіт Ленске қорады темір дүйбітін. Оны тұлық бар, бары Россия регионларыттан сүрді әрбіқ көмі кәлін. Олеген бұ Россия бүтін дүйті көмі өлігін үті бүхіні майгынып Артикул устарыгар сасқы қалану тұғар білімден әрілелер сағаланнылар. Жаңы индігер оны қалымы рүстерін негелен әлақ бұндарға құтталы өскет еқтерінсі. Илдархан білімден әрілетін контрол ұрға жағайда, санаттаққа мұз устары қалбыт күннерігер қалан күскі сылайыра көйтілілер. Оның рүстер бір үс сұққа әрділен істелілері сабағаланыр. Манитенге республика дүнен бахартын сырақтақ болу сезону ғарбілемнен нейтетім нәқтік барар. Бұйыл ойыр бахардарын ұмылары ғайекут, ес ресурс, оны авиалеса ахрана байыстырыттан, тұхыншаттан тақсы кейвелелеге. Авиалеса ахрана білгелерінен бұйыл сақасырегер, бес айыттан атыржақы егардері ойырға бахар соғыр күттала үрдік тағымнақ. Сасқы қалан ұта құттала соға ағырығар бүтін республика дүнен күйіске барар. Ол күрдік бүгіннерге чұрапчыл ұғығар жағалтта жеті бұғыр соғыс патерәтін күтті. Сәретер тірәхінлері ұтар. Уға барын септақсыздерге тұрар жеғыларын кәрі есіл жан кепсеті ұттылар листовқалары түңеттелері теннік саллақ бұғы майғы тақсыр түгенігер тұғу ғыны қан адатын бұғардылар. Мелеті рәбі болаққа болуғыр Соловьев ажылын онына чұрапчы нелектері уға барар құтталақтар. Чурапчын әйелеген жағалдатын күтті үлелігілдерігер, ұғалығана еменіне кенлерге қаннар ең дейелдерігер, бұ апавышені қайдық болуқтаған сигнал еменіне қайдық тұйықтаған ПВР-дерін, әтепетін күрдік ПВР-дерігер қанна барын. Қайуыт әтепет онына бұ неделеттен қағалан атын әйелектер күтті ме, бұ мұндағы әйуіт әйелеген күтті, мұрлы әйелеген күтті ме, еменіне ұғалығынер күтталақ. Подвижный нелектор бидин өрүсүн жүргөтөр нелектор бигиттеме үле барыктак. Онтон билүү хугар халан уута келитигер билимнен эми күз тактик барар. Ал курдук бүгүн билүү коротуттан өрүс уңарчуга сытар Старовата участогуттан октоктор этенне уяны көрөн түмүктөтүлөр. Сантанетте каманна бүтөгөн эки тыгынча агыс сулакка калан уута кийрен ыксаллак быгымайга болуп жыбыта. Диана Алексеева салгыр.
Староватов участок халбаки нелегер кичсер. Манна билинги тургунан уанце тыл олорор и темне тюгурюк суккалах ухуян улельгир. Кынча тоусюш то уанце тыхылтан быха. Биги сылая бу калан утекелергер билимненен курук сылай манны кыхыбит. Бу дерибинене тынча тоусюш то уанага сыллака улбыта уанеки тынча агат сыллака. И китинчага сыллака олох улханны гылбыта бу жилер түнүктөрүн үһөттүнүн аваттавда детсад вообще полностью барбыта. Онтон оточе эми өрүттөмөт жибеби тыгамнан жанын өрүмөнүнөн эми салгы үлән олоробут. Бүгүнкү күнгө көһөрү үлөтө түмүктөнне калаанууда этеңге ахар түгенигер олох доктор төттөрү көһөктөрө. Ата халай бу мандык көһөбүт. Хасполла даны бу хакай битен барта калбакыга коракка ким канан биле олорлорунан кеп курдук. Келаман кахраллар кымалахаллар бу халбакыттан администрациялар эң лахан көмөнүн роллору. Кораттан эме келен халай те муйнактылар манды бу сарахтах болун ген этеллер. Ким антан ким кахайстола ол бэлереме ким канан каналларынан тийгелерине кеп курдук. Эти курдук калаан утуттан сылтаан ыксаллаах быхы майгы тахсыбатын туһугар, бүлүү улуһугар сөптөөх мээрелер ылыллаллар. Диана Алексеева, Накенти Колесов, бүлүү улууга. Республика Бахлагарыстелеком президентин Михаил Асеевская кытта көрсөн Синергия Арктики бедем проектула кепсетте. Синергия Арктики китеген чехибе Султан Улакко кейрен дойду президента Владимир Путин өйбілін ұлбыта. Тустақ проект 7-тігінші километр ғынна қаптавала конны сетебе тардықта. Бұл сетем Арктикаға онны рақсыдар селдерге оларар ағуан алтан еленелі ақпуынныры қатшыға. Улакко кейрдеғын әсебе әсен өтін сыныты білі күтшыға. Санаттыққа қотул ұстарға бастан аптабылық но үсіне хелеге хабан, әзіген ұлығығар келбіте. Горный лугун без көлін селенне тегер бұйыл 2 лаққан социальный бие күліға кейрері бұланданар. Окурдук әлбәк қайыз қалақ кейін, ұғықлен окурук социальный экономический сайдыты сударыстынный программа, онны республика социальный экономический сайдытын бұланы нетінен тұтылылар. Маныха тұту сабайыларын түхерей сирегер, температурный режим сөп түбәспететтен бұлантын қалы бәлетінер. Онтон сөз бөлген местелях кетестақтас жиға білеген басты кетес болстатын тілгелер онна сарайын ораулар. Әбейек білеңгеті ағуан бұрғын бәлемден сыналанар. Сантар бола қатустақ кейін онна саңа скола дойды президенті Владимир Путин бұғатшы сарудағанан тұтылылар. Опсай үліхет ақсаны бүйінке үлілейді жар, бүйінкінгі оскола осыны тепловой контура түміктінен тұрар. Опсай из отделкаға үлебара тұрар, бүйінкінгі бүйін бірген үлеті оңғолына отделка үлеті. Он тағанаттан бұл инженерінай коммуникация тұгар, ол күрдік вентиляция, электричество, канализация үлелер үтілі тұралар. Нотон кемигер киреден эренебит, былан бұғытнан бұл икке вектор, бұл сыл 400 кварталығыр үлі керектақтыр. Азия оғылыр оңню болары чугахан білемнені күйірер, ол хегер саңа тұтулары бітер әрітеті әлілер. Итінтен бірдестері жүкускайға сайсыры округар әлбәк қайысқалақ спортивный комплекс болар. Юля Хамытыттан Екатерина Мосова білігіндерер. Кранах техниканан туду материалын өрі көтөктірер жон монтажник тәрілді үлеттірем. Илмен улыстағы спортивный уарғайы бұлырын сағалан баран әреннер биттерін тихағар терден әрелдер. Сайсыры өкіргар чугуғынан суақ улахан туду Азия оғылыру оңу инліне сандарықтағы. Сайсыры өкіргар манны кулахан спортивный уарғай тұтулла илік уапсай иене 2-тіншаттан тақса квадратный метраға тәңнехер. Білігін үле көстю оргуяр, онын уапсай үле ауған 2 біргіна бүтен тұрар. Онтын аңардыз изоң ғудын жарпаттыққо тоуын біргіна түміктен біт. Уады күйе ітедер сетіме канализацията оларчы отардылды біт. Түгінші 200 квадратный метрген нәқсалаға күрілам мұд бұрус мағым, бұғы қаяғағы суақ үпсіра аңнан ұратынар біттір. Өйеттен сандары тұғыр 96 лампаны ел біттір, мандық үрдік саланы жекузгайға бұл баққын дейілдер. Бұл зал бұд оқса ені түгінші 200 метр квадратный, үрдігі әпекі күрдік 17 метр кәріңе, кені проект бұғытынан білі художественный гимнастика аналла болар. Мұста өт боланы жөрдің алты оңнағы құрбұт брусок. Оның наманына 400 местілі.
трибуналар бытым келлерен елен сағалан монтаждан барықтақ бұд. Бұл ең салыға Азиялыру ойнуға секініңі волейбол мәшіге көрейін олаттыр хамандылары кейсеғам. Онтын икес әтәске бұл көстер салыға бөгістер тұстан үріте бірақсықтырам, боксер олаттыр әлчілектірем. Ол мосатын краскалан, лақтан, күрарын кетеғілдер. Икес әтәске өсі кеңес қоғу оңролылыр. Манна атақ илисіз бұлчыңларын әлчер тренажордары тұрурықтырам. Сайсыры окургар улахан тутууну спорт олох нормата дейін федеральный барылынан оңроллар Азия олору ойну астағынам спортивный оскола болуғам. Оны тенге окург жана жарықтан иқтарам. Индикетін дағаны бұл мастер план баттанына, онын өші әтті абиегі бұландық тақпыт, ол қанан тұрған қаддақ боларын, мен білейін тұн көпсетейлер мұрат роллар да. Онын өттін дете Азия өтін тұн, бұл жыста бұтын сөйді көрсені тарын Азия олору ойну ініне спортивный тұтуу барыта бүтіоқтайық. Үмейін ортото тәлгеға асфальт оны бетон күтан, остол нүруну көне суылу тәлгетектірем. Отчығына бүтін республикаға тарбаққа баттанар саңа спортивный тұтуу әбілдеген. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Джекускай. Республикаға изжалы органын бетерәнерін күнін білеті әділер. Ол күрдік бұл бәле күн чәршісінен бүгін изжалы министерсі өтігер бетерәнері әғардәлен нағарадалар тұптырдылар. Тірәхінге кенлер обсастуанынай социалынай онына айыр үліға көкті өқті күтталарын білеті әділер. Мәнтен әсіқа сүрігері чаты патриотическа етіге оққан қалаттары мейін мақтал сұрыптары тұптырдылар. Аматағы лицейгі едөйдіні көміскі рұқсуғыға жырой доқты бұд Александр Сесалятин анамы жырой парты табар болы. Сихилі ұлыстағы ұстыр бөлік бұд салғығыр. Аматағы Леонид Киринскай атынан лицей бүтін ұрысыетаға жырой парты табар екі күттіған. Бүгіндергі Александр Сесалятин сұрды қатын, кіне қорсын бұғытын үйедетер, өтчекі патриотическі түні енерер сұлылақ жырой партатын оңырын тұрордылар. Бүгін бігеға парта, герой партата арылыйты болла. Манна оланы біге герой бұд Александр Юрьевич Сесалятин аймақтарының ғырамыд, кене олағын жағығын, геройской подвигын тұхынан оғылырғы, нышаны класы оғылырғы сырдатты бұд. Тәрәхінгі герой әбәті Светлана Николаевна аймақтара бастығы ұчуталы күттінілілер. Саша күрір дәғаттен жетсаттынылы, боевой дух бұл у него. Детсаққа меде патриотизмге инға үйретелерді. Оны де әвескі армейді бімі бұлыргылы. Оны тұғы ұстырой, ұстырайвой қамыйын оңыр бұттыргар. Кенінен пагранишник болаған, оның қасқата тұғылғандар мамар дейбіттір. Оны қасқа тұғылған де кетен қамы бұғыты. Ол қасқатын жетер ғылымы олы арақпат ұнтойын олы жәдбайынай тұққа олы сығыннаға білдері біті. Оныттын мен сенім біті бәдін жонын тұғығар, ине дөйдітін тұғығар, етінде геройыс қайды оқтығыда мен кен тұттабын, олығандығы ағымыдым. Дөйдіпіт тұғығар олығын толы көрбұт құрсын байыз Александр Сесалятин әр сана орджынан үткеді күлләрін ғанарланыған. Мұны қажырой партатығар олығыр ческе оскола бастың өріне әчелері тексектірен. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Анал байыны жайыттан опыс қатығар кәлесіл жарсонтар күнді әтін кейіт Алексей Игнатьев қаз берді күнін тұғалақтық тағырылақтық атарыр. Үгістер сұлыспа тұғынан аяқатан кәпсәбет болықтырына кене сөбәтті сұрғыта әлбәқ онына сын алақ. Салғы Ольга Захарова өлімін әбіс сүржеті. Кені тұғынан бір тұлынан әр қанына қатан әріғі кейден олонқа тұлын олғынан әтек қысып. Тұғы кейтін серінен барға дегіттер жарыға әлбәқ. Бір кәмге кенені бұлчы тұрғыр түбіған ұсты бұппыт, бөлік чүгіғығыр орықтамыд ажырғаны олықтақтар әтейлерінен бұратының бала емес ұрсан манан суғар бұттара. Жыңнақ әр жонтар Алексей Игнатьев анал байынна жайыға бәтін бағатынан бар бұта. Кені сұлыспа тұғынан кихи дұу, кии дұу боларға қытанақ тұрғыту, күннета ұрхан үлі тұрулағы онына құттал ден әтір. Абыстырыл кәмеге қаннары тұғар ғаданяға ғытан, қаға ғытан, түйінің, аңнатуй баққа ғытан кихи дұйдетін ағақтыр.
Вот маңалай гасылдар олаттар омугуттан тутулуға суақ, күннеті қорсын герой дубығыны оңырылары әлбәқ, бірге сұлыс палырджанын туғынан керәбәкке кепсир. Правительство атеметі қаспиді халлақы экшен камераны әпті. Бұй экшен камера барыны бары ұстағыдар білі төліп өнің көңілі әбәттен. Қаспиді кеге геройшке тоқтыра зафиксир ұйдаматағына тағы қалаңалар, тоқтырна қарадаға тек сүйбеққа қалалар иннегіна. Ведь герой был бы толлаттар бутын, колор коптер ұстубата болар, хетінне қалдағаны вияқтарын әбеті. Күннегі сұлыспал оғыр сұғыран дойды сертен тиер көміға, сұлыспалан кәлбет жонғы сұғыран өттігер сүйбеті сұрғута әлбәк. Хамайнадалақ газовай горелкалар, оны газовай баллоннар күрі. Оны колор газовай баллонны хақайырттан өппаққым, оныр аттан кейіланнар колор тексеректарын әбеті. Оны налоны фонарьдар, батареялар, пауэрбанкалар, надалар наға. Кини исиеттен кепсир анарар айыр жоғырдақ. Илже сылдермалығар бұ блокнота самай сыналаға қарыстыра. Хақа болуын, үші болуын, үші өйдік. Ханнан бәйім бірге алтыспыт. Хедеге хедебет жұрны тұстарынан өйді білге қаяндаған туғары құрыйым. Суға хедер олаттар аймақтарыға, жоғыс жұрнырға, тәлілті алай ашыларыға, бейді жұлақтарыға әтеметі. Анараттан кербет жұрны. Кихили кепсеттіне тоғдеті қанаға тоқтара жанан келер әбіт айылғалары кейін. Кейін адаптасияны баран әйелі ағылықы кейін ұлық сөйбаққалары кейін баран алалар. Оннаман нәтиелер арғы оқталылар оны өте. Хергеген, поддержкалан, көсілері олар ден бағаған алақпын. Алексей бүкіндерге дойды тұғар әржен олаттар күректергер ұлжыттан олыс доғыйда бәтекі олақ аға оғыны итиге маннық саналақ. Патриотическе ити олақ дейді. Ванығы олар отай төліппені тұтама хиталар олны бұл дебу олаттар өтден арағалар. Дәхүйрен көтен тәрені бұл жоу оны қысылары. Үхылы тұйта бейхе қаулысынады. Олар отта жа кемері бағар армияға баддақтарына кемері бағар байынны идені талдынағанын бұр осты тұғылы. Алексей опыскаты бүтен сұлыс патығыр төнлері бүкелі. Баталионығыр соғыты құрсыны негін мәтәлләк бір дай дұлақ бүтігір барыта әтенге болуын дейбіт. Ольга Захарова, Алена Радамир Сергеевтер, Сунтар. Намылуғынар бұн әлегінің лақты ақтыра, анал байынны жайығы сылдару аттара тақтыра сыла сонна Куранақ болын ден ұғынығы оңыролыр. Теге ұраты нематын сәмен тұматтуындыра оға ден кепсеніттен ұлбыттар. Ұғынығы қайдақ тегелерін Нүргияны Романова кепсеға. Арбын ортос колатын үлехеттере онны веренәтчілер анал байыны жайығы сылдар олаттар атақтарын таңағығыр бұ күрдік ұғынюк дегелдер. Онуға сәмен томат туындыра оғыға дейін кепсәніге тирағыр біттер. Учуталар онны оғылар кенегені сихили ағаған өретен баран үтуе жайлаға ұлсывыттар. Кепсәңе әтілдерінен мас әмәқді болан баран сылағын ұхықтыба тәбет. Оның өренәтчілер тұға тақсан қатың мас әмәғін қомуяна қалалылар. Оны бұлағына бастан бұрдық үлебетін әмәндік бұтар әтір әтебет. Ол күнен баран ұттан ұлаққан тоқтарымия кейхеті арбыға кейде құрдық. Демет дәлбе сейд мәндік ұламыт дұшыла құрдық тұғынан сейделі пісетканны. Ошчығына бейті мәндік кәндар. Дене бұл, оны та бұл бөліктен мәні қайы бұд, бөлігінен сұта бұд, оны бұл мәні тоқты көнірі бүтереме бөліктен бері. Иті күрдік мәкелімет мас әмеғін таңасы егер ұғалылар ол кәнне үлі именен көнінерін қам тегелілер. Материал қачысты балақ болары ұрдық. Атақ кәмейттен көрін күтчатық қады сөп. Бұ ұғын үбітін бұлағына бігі олаттар бұты ұрттан ұрызмері сөпті бәстінден үстіменлік албаста бұп бұт, оңыр бұп бұт. Қолы бұры бұл тиген ипуп бут. Ола та буллана бухолу времен тутан турарым түрден бир размера бит буллана. Беге манна кенени қас бирде размерынан түрден онна 39 размерынан манна сүрден бере бит. Бұ неманы ордық құтығын ұротту ғанары бет. Ирақ, аяннеттар, балықсыттар, онны күрдің масамеға сылағы, онна Куранағы тұтар. Оттын ұшуталылар ұлыған класс үйрен әтчілерігер ұғынюк баруабатын ұппыттар. Беге маны баруабала ұппыт, оған асқыта қолы бұра атаға ұлық әлейбеді қаты. Аха, Куранағы аты, онны бұлан бістелгі бұлан бәйді, сегір бітеді. Шөйбайты көбірі бет. Арбын нәхілегіттен тоғыс ол анал байыны жайы күттілаға. Нәхілег олақты ақтыра күстерін қолбан, арас бұғылақ көмені ұйталылар. Нүрген Арманова, Инакетек Рашапкин, Намылуға. Құтығылы өлінге Федеральный университет ұстыжонлары байыны едаға өретер. Манны университет арас факультеттарыттан күн бүгін 200 керенге кейбілейіні сомсор.
Кинелер байынны учетные дағы такаяллар, манетене байынна яд ингереллер. Анал верах болтара, икки сылустата байынны медицинской, онна техника хайсқаларынан барар. Устадионнар практической чағы Благовещенской гағаллар, онна кинелер бир уйстата комурга сылджаллар. Онна саннан итыга байынны техниканы итыга анал экзамен тутараллар. Сержант запаса специальности беги САС набором работ, белигин ол набор баратурар, апрельтен июнь галлы, кинелер боллағына юрехтере сентябрьтен халнар. Опсай устата икки хыллах юрех, антон күхін, октябрьтен декабрь галлы беги солдат запаса ден программаға студенеры набор дуут. Кинелер юрехтере февраль, эгиль февраль итан халнар. Киннер вопсая балтрахыл юренеллер. Республика Газарница бүгін Россиядағы байынны патриотическая ню муниципальная түхімеға ұйдылылар. Бүгінгеттен Мусустар 19 күнігердері Сақасырин Арас Мұннығыттан 14 команда бастырығын күріқтігер. Бәдің тірәхіне өрек министерстуетті бастыңнар қамсағынларын республикатағы салата онна профессиональны өректтігін сайдыдың институты әттерейенедір. Кайла команда Сахасринатын бүтін Россиядағы түхіме қасалғы көміскеуға сынатта қатуста қонню Россиядінен кейінек білдер. Анын дойды тағымнақ күрекке, ағығын тоғыз регион күттіға. Зарница 2-0 урод, үтеуі өгәске көбілі бұд Зарница. Онюттан селес мұтықтардар, ола бәтер урод беге аға хамастағы чыттар бұд, аға хаста жынлар бұд, өтчатсы жынлар. Зарницаны онюре палақтарына беге бұ онюну хағатын беремет бүтін Россиянан ұты хаджа бұд ағылған тоғыс регионынан. Ал курдук мына военно прикладной работбакка араханай бу тактическая медицина работбакка араханай бу аныги кемге петтир күрөктеги көрүнгөндө керем берилди. Мусустар хүрбебехес күнүгер Илдарханнын прямая линия бери бэгэфирге болуга. Берини кехетте частан саха көддөрөр хитнер компания Якутия хүрбетүөт, Россия хүрбетүөт каналларга, мана сергетте тим Россия радиота Виктория уна ысыва радиоларга көрүөккө истиякка сөөп. Ыйтыылары агыс-агыс сүз хетте хүс хетте төрдөнүс отутүс номеринен Мусустар хүрбебехес күнүгер бери туталлар. Үлекі хеті беремия лауреаттарын Мусустар отут күнігер нағарадылы ықтыра. Ол Курдік Республика Биохан бастың үлекетігер 300 түхіншаны тұттары ықтыра. Санатта қабыларын республикаға нөлесілі Гарилдар Хантустағы беремияны лоқтау бұта, дені салғы бөлені салған үлекі хеті беремияны сылай лоқтыр тұрынан жағалтығар бұта. Сақасырегері тұқағалары сөз түгін жақарчыннан нағарадылықтары. Бұтығынан Илдархан Айсен Николаев ұяғы тағыста. Ол күрдік ұтықаға білені үскеге қабастан Сақасырегер білетінер ағы күнігер тұттары ұқтары. Онтон әсі үскеге қарысыяға ұрысыяғатын күнігер аны ұқтары. Биянке ағылар ататағы тұлдықча Ноға библиотекатын онына әдір натуралистары станцияларын қолбағықтағы біргегі болар. Бұйыл 13 түгілін ұтылылар оғығы түрәбі тайылға кереттін құхан тылынан тердірттір әхін сұруятшы оны тылбашы Тұрайса Винокурова қар мешәрін айымеларығар ананына. Оғылар маңайғы қаластан жының негер саңыраларын көғілер, түрәбі тайылғыларын тұғынан біле көрі сатылыларын сетер сылылақ күрекқа, Раиса Винокурова қар мешәрін қоғындырын аған баран, ол айымнегі капсенер үнәйі, күл, сөл, өн, көйір, айылға көстүйтін, балық тұғынан туға би аған білбеттерін сүстен тақсығы кепсәті. Кенлер ұру тұрыптан әлбөк сылжалары бет. Үтін аттары чүгағаппаттары бет. Құман бігі планета бұтыған 3 миллион сыл аннана әттігі бөске біттен. Тіл үйрі құманы оның ау күскі байықыты. Сылғы чиычақ түрген өйіні әккәрі тағына күтіруға салы бұрыр әбіт, тресетсі. Ол ден нұтшылыға тресугуызға денде біттір. Ұмылар әлбәқ болын өрінен барынан сылжалар, отмар семетін сейлер, ойларын үйі әтікке тұлағынан ұтынан түйінен аңыстылар, бейін сыйын сыңа тұғар түйт алты сымыты сымыттылар. Бұ кереттен не амот, қар мешәрін қоғынығыр әме қоғылылар. Ол ұспыт кейінің кәрі бәлесірігер жоғын местені лықта қоңығық әдір юннаттыр, айымнылары.
Холобра маган туга сорат хага слипке хага им балдар ди пластик бутылкалар. Ол бутылкаттан кариямы тоңордубут, оннаттан тох бароблоха, семен материалдар тоңбуйт. Ыйыстата алын сыйга кластарга экологический роктор ытылындылар. Манасерге олорор төлбебитигер кие харастыр күстүлере. О харагынан картыскага катандылар. Эти теманы наха шөпкат албу деп битти ханатыбут. Тоо дете кого нарушуере үнкүнү ырыны батыга жактак болбатак кени бэте тугары шугай оңорор тугар толкуйдур гына этендик үле аме оруктага битти карскалары бехи каннары албакы көрөр херигер эме ыябыт кехиден жекерген оскола библиотека оготула агыр генетериячилеринен болалар онтон сатан агы ах путай дөн калы ону кепси верени бу олук колус надалах өрүттер. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Татта. Бучастағы соның мөтетінне кетенге болын көрсеқ қадері.